It's not easy ukuzincama. It's not easy umnqamlezo. Kodwa uYesu uyathetha unamazwi awathethayo athi nakho umthwalo wami awunzimanga. Hallelujah. Uthola umthwalo awusindi ulula. Kasihamba naye simlandele uYesu sisova ubulula sisova ubumnandi. Uthi kaloku umisile umhla apho ayakuligweba ihlabathi ngalo. Ayakuligweba ihlabathi lonke liphela ngobulungisa ngendoda awayimisayo. Nendoda ayamiswayo nguThixo ukuba yenze uxolelaniso kubantu. Hallelujah. Kubantu abangamfuniyo uThixo, kubantu abangena bubele, kubantu abangena thando, kubantu abangena nhliziyo. Wamisa indoda egama layo linguYesu. Wamisa indoda egama layo linguJesu, uKristu waseNazaretha, ubulungisa. Haleluya. Baba phezu kwakhe okwethu khona wasuka baba phezu kwakhe wasisa wasinika ubulungisa bakhe. Ithi iBhayibhile senziwe amalungisa ngaye uYesu. That's why namhlanje silapha. That's why namhlanje sikwazi ukuma kumaxesha anzima namabi, namaxesha akhohlakeleyo, amaxesha anomngcipheko, amaxesha wokugqibela, the last days. Hallelujah. Iyawuba ngamaxesha amabi, amaxesha anobungozi. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Iya mama. Ngokuba emise umhla aza kuligweba ngawo elimiweyo ngobulungisa. Ngobulungisa, yes. Ngendoda awayimisayo ebanike bonke ukholo ngokuyivusa kwabafileyo. Khawutyhile incwadi yamaRoma, Romans chapter 5 verse 6. Uthando lukaThixo lubonakaliswe ekufeni kukaKristu. Uthando lukaThixo libonakaliswe ekufeni kukaYesu. Ngoba uThixo uthande thina waza wanikela ngoYesu ekuphela kwakhe. Hallelujah. Uthando lukaThixo libonakaliswe ekufeni kukaYesu. Jesus. Sithandiwe bathandekayo. Sithandiwe nezulu. We don't care about the devil. But sithandiwe nguThixo. Uthando lwakhe lenze uYesu ancanywe nguThixo. Lenze uYesu afe. Sizagwetwa nguThixo bathandekayo. Uyasigweba uThixo. Asigwebele uma singalubonanga uthando olungaka senzele lona. Hallelujah. From verse 6. Verse 6. Kuba uKristu uthe sakubona ukuba sisengama-athalala. uKristu uthe akubona uba singama-athalala emhlabeni. Ayikho into esikwazi ukuyenza emhlabeni singama-athalala. Hey, andikhathali noba uyimiliyoneri, andikhathali noba uhlale eConstantia, andikhathali noba uhlale e-Ireland phezu kwamanzi, kodwa uKristu uthe akubona uba singama-athalala. Iya mama yini. Wabafela ngexesha elimisiweyo. Wabafela abantu bonke ngexesha elimisiweyo. Wabafela bonke ngexesha elimisiweyo. Waba nosuku uYesu afa ngalo, avuma amazulu. Uthi ka ethetha kwenye indawo uthi Nkosi, uthi Baba ezandleni zakho umoya wami ngiyawunikela. Ezandleni zakho Nkosi, ezandleni zakho Baba
umoya wamdloni ke uYesu akabulewanga imikhonto bazalwane. uYesu akabuyelwanga kukhulunywa ngabantu kodwa wabunikela emathubeni ngenxa yam nawe bazalwane. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ngexesha elimisiweyo, ngexesha elimisiweyo, ngexesha elimisiweyo, ngexesha elimisiweyo. Benza njani Wabafela ngexesha elimisiweyo. abafela Abangahloneli Thixo. abangahloneli Thixo? Hallelujah. Jesus. Wafela abasi Agaketa bana Alalatu Wafela